Filha meua, no te'n vagis, que ton pare no voldrà. Ecce, magistra mi dixitut probationem emendauerat, et me exercitium bene fecisse. Dixit, et eum mihi suppressit et ego, sed si bene est, praeteria, comites idem habebant. Aec magistra etiam mi idem fecit, stupeo, nescio. Nam si, in schola mi dixit, ut ego semper loquendo sum, mendacium est nam mea comes loquitur, sed semper me culpat, et vide. No, tu loquax es. Hoc semper mi dixit, loquax. Certe, amica, Dic mi, murmurationes. hoc mi magis interes. Johannes Marta infidelis est. Et illa eum esciebat. Certum non est, illa mit nesciebat. Sed suspiciari poterat. Omnes esciebamus. Sed ubi amas, aec videre non vis. Credo ut hoc amor non est. Et quid est? Nescio, sed certum est mei tibi non facere. Veniesne ac nocte, Non credo, pater non mi licet. sed none odie cenare ibant. Ita vero, sed non escio. Age, multum mi placeret ut venires. Sed iam esquis ut multum ire mi placeret, sed pater non mi licet. Veni, Sed patrem dixerum ut vasiare nos vidissent. Res terribilis est. Me verecundiam esse dicit, et tranquilla. nescio ego eum timeo. Sed esquis ego te amo. Ego etiam. Lorena, esquis ne quod cogitavit, ut eam relinquendum esse. Credo ut nescio bene secum non agit, et loquendum esse cum ea. Sed mater, amore capta est. Amor. Amor quod cogitatis non est, amor prontus evanescit. Cur hoc dicis? Puella, perrerum usum omnium, cui maiores sumus. Ubi amor incipit omnia pulcra sunt, memini, pulcra verba quaetus pater me dicebat. Prima oscula, amplexus. Sed, Lorena, tu nescis ut aec non manere, non manet, et si non, specta patrem. Sed, mater, si non tibit placet ut pater te amat, curem non relinquis, curem non relinquimus. Tu hoc intellegere non potes quae animis juvenis es. Quid faceremus nos, ut vitam ageremus, semper cogito eum ad finem mutare, ut res meliores erint, certe, credo, fidem habeo. Mater, ac note apud Miriam et Johannes cenavitis? Sic est, cur hoc dicis? Nil. Mater Lorena, iante venire video, quid hoc nocte facies, confido te non exitura messe, ne ineptias facias. Non, mater. Ben est, ne ineptias facias cur status difficilis est, res fatalis est. Ne cogites ex domo exire. Mater, sed ego eam amo. Tu mamas? Nesquis quid dicis.
Aquest stoltitia est, puriles nugas sunt. Adolescentula est, discriminis tempus est, nesquis quid te placet, quid non te placet, quid in tua vita facias. Mater, hoc mi clarus est. Vos estis qui nihil intellegitis. Sed precor, sed curo dicis, non, precor boni, quam difficilis hoc est, nescio quid agam. Lorena, audi, iam parentes proficiscem. Lorena, aspiceme. Bene, proficiscimur, precor, ne exit domo exeas, iam scisut status est. Bona nocte. Non ne descendit. Iam guado. multum laeta sum. Qui facis? Veni tantum ad te videndum et tibi gratulari. Sed vixat venisti? Escribam te laetissima messe. Ea veni et convido. Sed non manevo, proficis cor. Age, te comito. Com definir alguna idea, la crueldad de la tendresa, entre la gàbia d'un ocell. Com puc entendre que m'estimes si al teu costat no puc ser lliure i sobreviure així no sé. مش خايفة ما غير تخسدايا ما لا تعرفناش كتر هدايا عم يوصينا بوضع الشام. De l'utopia fas la crida perquè s'esgote la mania de demanar que rode el món. He decidit trencar fronteres, desitjant tu però tu no em deixes, no negociem el més breu. Si el meu somriure no et fa alegre, el meu destí creu d'altres reptes, perquè al meu món no hi cap un nu. Eus, Lorena, ut vales? Non escebat ut iceratis. Scisne odietum in quapona edebat venitor me vocabit? Ita. Erat buen editor, qui amabilissima, voce encyclopediam venebat. Iam vides encyclopediam. Et scisne quotei dixit? Scisne quotei dixit? Non pater. Nam, ei interrogabit,
quae contineret, quod volim avebat, ut librorum concinatio erat, et stupiditates quae cogitavit. Tescisne quod feci? Te interrogavi sisquis quod feci. Non. Namei dixi mea memere, si questionem me respondebat. Et escisne quod interrogavi? Et escisne quod ei interrogavi? Non, pater. Ei interrogavi hoc, si filia me grotan averet. Non commune agritudine. Sed natura legibus adversus, invitus Deus. Aberrata sexualite. Perversio. Et si parentum humiliationem esset, si ante omnes eos puderet. Ei interrogavi, quid cum ea faceret? Et escisne quod dixit? Sisquidne mi dixit. Non. Eu cum ea loci dixit. Escisne mei dixisse? Ei dixiut, si meam meretricrem filiam cum alia inter se osculari videret, eam necaret. Mi dixitus amens erat. Et certodis Johannes aegrotus erat, que enam protulimus donum advenium, et ecce mea filia dominon est, profero caput e fenestra. Et quid video? Et quid est hoc quod vidi? Nescio, pater. Meam filiam meretricem cum alia meretrice basiantem vidi. Et nunc ante meam aveo stupida. Sed nunc tantum te verberare me restat. Et me plorabis. Et non magiste verberare me postulabis. Sed non consistam. Non consistam, quod sanguinem misceat cum lacrimis, et omnibus clamoribus. Non consistam dum habitus mutes. Oliveta, Oliveta, a la plaça vull anar. Filla meua, no te'n vagis, que ton pare no voldrà. Mare meua, anar jo vull, a la plaça jo a ballar. No vagis, filleta meua, que ton pare et pegarà. Tant si em pega com no em pega, a la plaça tinc d'anar. Son pare al tocar les 12 va anar a casa a dinar. Enrabiat quan entra a casa, a la filla va agarrar. Quan estava ben lligada, al cuarto la va tancar. Mare de la meua, mare, m'ha salvat. filla de la meua vida, la tindré jo a deslligar. Son pare que ho va sentir, A sa manera
me'n vaig.